actually ang Khumpui TV ni call khaimani se ya bidi sarno belai hambai gangkai Bengal ro cost of tomoni bisingtei sing kaisa YouTube bot Khumpui channel ni namar mane sing kaisa video sambai rohorka gangkai abone bagai sing tabo bongni video viral khamni bisingtei norke video viral khamni bisingtei ta gangkai eko tabuk sing 11 jona tongo 11 jona wa subah ka singno sini hasteni mai kanang lokorok subah ka jotoi 1500 taka subah ka yabar bagino bele bele hambai marwa especially competitive no gate singno subanai sini ani khafangni rangsak taku buhup sokno hambai maya pharo gasing awobai sing ko joto sini je nangmani sathai nungthai rok paina laika bele bele hambai sarna hangkai emne na rok 15 jon din kemo 11 jon asa 11 jon na actually na rok tabuk bo jaga tong tabuk chung tongman ke Bangalore jaga Bangalore ke ko Kolar district Nasapurawa emne na rok hinke total 11 jon ni bisinga bobo kamini tong abuk sajimana saimano chung 11 jon ni bisingo chung khwai ni tongo ko khwai ni tongo te dola district ni tongo kai tem monurok ni tongo ke na ro emne tamas khamurok tai tong agi puro agi sing ko Honda ko company o samung khayo ro na saplawo na 11 jon no 11 jon o company o samung khayo kasi sini kuno sana ni filmaya sini joto room filmaya sing sini bekte goto no sini sakbai thong sing ko bara ro dibo oro samung klai soli tongani ka kai 19 tarik ni ko kelo sing company of klai rezaka kai borok sawo lockdown klokoni yagulo company te chalu na himani kai sing to sing hydrop siko do sar sing hydrop phayai sing ko kata 2 mas kata ka 2 mas ni 19 tarik mas odek sing 7 tarik ko saing te salary mana yo kai company of mani yagulo ni o je 19 din kam khaijak abani salary bo sing man dia ta mai ang tongora ka kamo 7 tarik phai tong mana me semia 19 din bo abo kam sikri kan ka tabuk to no rok rang 1500 mar mani yagulo no rok sa thai nukte jotono paila be kyo je tong sakta je nang sak jura je nang sai ko sing ko tui bo free mai aura tui pai manango tui ro bo asa khayo tungbo sini tripura sano abo haino sini Khumpui TV tei chungbo haike subane hino tongo phiaba song tripura sano ma suba laine ta abono bele ke sing khaksang ka sing boba haike hambai sini Khumpui TV no sing boba haike hambai ya phalane sing oba haike sing songi male kam hambai ya panai sing drop na sing aska khaksang ge tong thongma malai ka sing mane khopsa kono sini sanani minani mane sing afse kai nok ni bising te awai mung bising te sing suba se mama ni bagita ni bung le hinge ganga Kishore Debbarma se na Rajkishore Debbarma Kishore